Amri kan sebagai owner pemilik daripada usaha objek wisata ini. Kira-kira apa sih yang menginspirasi Pak Amri sehingga Pak Amri istilahnya punya inisiatif membuat objek wisata di Blumbang ini? Pertama-tama kami ucapkan terima kasih kepada rekan-rekan jurnalis Ibu Kota Prabudi yang hadir di sini merasa persahabatan, silaturahmi yang baik menjadi kita semua, dan juga pertama-tama maksud dan tujuan kita membangun bangsa ini. Kita kalau kopi kita kopi 501 deh. Kopi 501 ya. Tapi saya kalau boleh tahu Pak, apa sih istilahnya motivator Bapak sehingga kok ini baru tapi namanya sudah menggaung kemana-mana ini? Ya, Waterboom Amri Rales Blumbang ini sudah membahana ini di medsos, pokoknya di media sosial. Nah, gimana itu kira-kira tipnya itu? Yang pertama-tama dalam masalah motivasi kita untuk membangun ini, inspirasi dan Ya. Nanya juga. Mencar juga. pertama kita semangat kita bisa keluargaan, Iya. makanya kita sediakan paket ataupun tiket semurah mungkin Untuk masyarakat ya Pak? masyarakat, biar semua masyarakat Terjangkau Pak? Wah, alhamdulillah, pantesan Amri Rales ini sudah membahana kemana-mana ini. Iya. Ya, karena terjangkau pada masyarakat, apalagi sekarang ini kan di musim Covid, ekonomi masyarakat kan sedang anjlok. Ini Amri Rales ini istilahnya memberikan angin surga ini pada masyarakat untuk hiburan ini. Jangan terlalu stres mikirin Covid ini kan, ini bisa terjangkau. Alhamdulillah, terima kasih Pak Amri. Ya, terima kasih. Saya juga mewakili kepada masyarakat mengucapkan terima kasih atas inisiatif Pak Amri untuk bisa memberikan istilahnya semurah mungkin kepada masyarakat, lagi seputar Blumbang dan sekitarnya. ya. Pak Amri. Jadi terima kasih juga kepada rekan jurnalis Ibu Kota Prabudi. Pertama saya juga terima kasih sudah membantu mempromosikan daripada Waterboom ini. Semoga membantu masyarakat yang tempat yang apa adanya dengan masa-masa alam ini, dan juga untuk terima kasih juga kepada masyarakat baik yang sudah berkunjung maupun belum berkunjung datang ke sini. Nah, inilah kita apa adanya. Waterboom ini penuh dengan persahabatan, penuh dengan kekeluargaan. Jangan malu-malu ke sini, diajaklah keluarga dimanapun berada dengan harga tiket yang murah, namun kita sama saja dengan yang lainnya. Iya Pak, ini kita istilahnya gimana ya, nggak ketinggalan daripada objek wisata-wisata yang sudah lama. Alhamdulillah. Dan mengandung rencana kita ini terus akan kita bangun sesuai dengan apa kehendak daripada pengunjung. Namun sebelum sesuatu harus kita bertahap, kita bangun terus. Iya Pak Rales. Saya perhatikan di sana di sana saya lihat pembangunannya mulai untuk objek-objek foto kan. Ya, Alhamdulillah. Artinya tidak hanya sekedar untuk mandi-mandi, tapi tempat-tempat selfie juga ada. Ya, di sini juga untuk pasarnya juga ada. Nah, kebutuhan daripada pengunjung alhamdulillah. Pak Amri. Dengan adanya moto Waterboom Rales ini, motonya adalah wahana Waterboom masyarakat. Wah, wahana Waterboom masyarakat. Alhamdulillah. Kita tidak ketinggalan dengan daerah-daerah yang lain. Alhamdulillah. Terima kasih Pak Amri Sama-sama. atas perjuangannya. Semoga sukses. Sukses sama-sama, termasuk rekan-rekan jurnalis. Amin ya rabbal alamin. Ya.
wabarakatuh.